Gitu. Tuh panak cangé lekad, panak cangé lantas gitu. Jadi panak jelema sih panak cangé. Eh, kan ci ngaé. Cang ngaé, tapi panak sampi. Oh iya, ci ngaé, cang panak sampi. Menak itu dokternya panak ini kedua lahir tuh. Pas ngap ini istrinya hepatitis, ini anaknya infeksi, jangan dikasih ASI ya, kasih susu saja. Wih, paling kencang ke supermarket, meli susu saja sing ada. Mana ada apa? Susu Bendera, susu Dancow gitu. Artinya maksud lo bang, iya nyonyo bang susu gén. Sing ada susu gén, Sustagen merada, susu gén sing ada. Mungkin tak ada dok, susu apa sih kena ci mangin? Susu sampi tadi. Tadi. Susu sampi dia. Oh, susu sampi. Dancow. Dancow. Susu sapi kan? Benar. Oh, panjang tiap hari, kadi umur 4 tahun. Ah. Jadi bener sampi. Adi bisa? Ngajak ngobrol sama uni jelema tuh. Kéngkén? Eh, udah makan. Belajar dulu, belajar. Itu sampi ya. Ya. Langsung kita ngajar. Di SD 2. Terus kan, nah, karena pada kedua di luar negeri masuk. Hebat. Di Jepang, cing mah di Jepang, ya di Jepang masuk apa lagi? Sing. Ah, di Belanda. Sing. Ayo paling di Asia, sing mungkin di Singapura. Sing, sing. Luar negeri aja. Di negeri sing, nah. Kali luar negerinya, so. Eh, swasta itu, Bang.